An alien spacecraft was filmed hurtling below a plane as shocked passengers watched on. The baffling clip filmed over Spain begins with the mysterious object coming into shot directly below the aircraft. It appears to be diamond-shaped as it travels through the skies. The craft looks completely flat, but almost as soon as it comes into view, it disappears into the distance. More than 35,000 people have viewed the startling video since it was posted to YouTube on April 5th. I've witnessed a UFO from my airplane window seat before, so I do believe this. Trust me, it's real, one user commented. Another wrote, amazing. It seems to be moving slow at first then speeds up. Some users dismissed the video, claiming it had been edited. But one viewer suggested, the tricky part of adding an image from a camera phone is the perspective and speed. This passed the Mamá, papá se mueve. Está avanzando. Préstame. Oh, qué increíble. No llego. Jota, no mováis la malla. Oye, eso no es un avión. No, si no es un avión. Y hay otro. Jota, hay otro. Hay otro. Hay dos. Empezó la invasión alien, weón. Hola, qué guacho. El día de la independencia tenía razón. Dame los lentes, Jota, te los tengo ya. Está en los lentes. ¿A dónde están, papá? Aquí está. Los lentes, préstame. Oye, eso Cállate. Hay uno que está parado y el otro va avanzando hacia él, weón. A ver, sale. Weón, mira, Jota. Sí, weón. Mira mi pantalla. Sí lo veo. Qué espectacular, weón. impresionante. ¿Viste? Y no me creían. Esto mucho más allá de las noticias, pero claro. Llévenme, por favor, llévenme con ustedes. ¡Tráiganme! Llévenme con ustedes. Es que se ve como si fuera una nube. Se quedó quieto. No. Como una nube. Está quieto. Ahora está avanzando. ¿Viste? No me creían. Oye, dile. Aló. Sí, acá está el auto, ya sé. Qué miedo. ¿Quién es? Qué espectacular. Es que mira, se ve como si fueran nubes. Por eso no, weón.
sé, no veo. No, pues si todavía no, después se va a ver. No, Ahí se ven, con zoom. Ahí están. Ahí no. apliqué zoom, mira, ahí se ven. Oh, no puedo creerlo. No. Mira, allá va otro, mira, allá adelante va. Allá adelante va, mira. Sí, allá va otro. Eso es lo que va Oh, dejando, sí, mira, un platillo volador. Te dije que existen los marcianos, ¿no? Te dije, ¿no? Mira. Loco, vamos a andar, mira, ahí se va desapareciendo. Oh, no puedo creerlo. No, si está ahí todavía, lo veía, ¿no? Es una lucecita que va avanzando. Si ya la vi, se está perdiendo, Ahí se perdió. No, todavía no, ahí apareció. No, esa fue un avión, loco. No, estáis loco tan alto, no. ¿Tan alto? Está muy alto. Parece una estrella. Si no puede ser una estrella hasta ahora. Había un marciano, loco, allá va todavía en la estela, allá cerca del sol arriba. Loco, y el sol se está escondiendo. Acá se ve como un círculo. Mira. Cuando parpadea. ¿Ahí? ¿Lo cachaste? Ahí. Cuando... ¿Qué? Mira la abeja. Yo creo que es un globito. ¿Y parpadea? Es un globito. Ah, pero yo, está el edificio igual. Igual que la gana. Un ángulo. Eso. Sí. No, pero como se ve acá, pues, no parece un globo aquí. Yo creo que es un globo. Pero no parece un globo acá. No, pero... Si yo lo vi justo de atrás. En el edificio. Tienes que ponerle la rama. ¡Qué bacán! Las nubes cuando no hay nubes. Se ha tirado. Así se hacen las nubes cuando no hay nubes.